Saya raja hutan, ya. Ai, gosokan tinggal sikok inilah. Nah, alhamdulillah sudah jugo gosokan ini. Alhamdulillah. Eh, sudah gosok ini lemaknyo ngapoi lah ye. Nah, lemak TikTokan we pecak uwong-uwong tu lah. Nak nyobo TikTokan pulo. Oh, iyo, Nak. Jangan dipegang yo gosokan ini. Gosokan ini masih panas. Kalu keno kulit kau, kagek kulit kau pedih. Dengar dak? Dengar, Nda. Bunda nak main TikTokan dulu ya. Jangan pegang gosokan. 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 Be, cuma lewat bae yo. Ya, kini dak galak nak megang. Kan kalu dak pernah nyobonyo, dak pernah tau. Hehehehe. Sekali bae. Mumpung dak katek uwong. Peganglah, cepet, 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 pegang. Payo. Peganglah, pegang. Nah, dikit lagi. Dikit lagi. Ya, ya.